Halo, kembali lagi di channel As bersama saya Michael. Oke, di video kali ini kita mau bahas keyboard barebone dari Daxa. Nah, yang dikirimkan ke kita itu ada Rexus Daxa M61. Nah, kalau misalkan kalian pernah lihat kita rakit keyboard video sebelumnya, itu kan keyboard full plastik. Kalau misalkan dari bahannya. Nah, yang dikirimkan ke kita ini adalah keyboard aluminiumnya dari Daxa. Oke, kalau misalkan kalian cek di websitenya, itu ada 3 model, jadi ada 3 bahan. Di situ ada resin, lalu ada CNC aluminium, dan juga CNC akrilik. Yang dikirimkan ke kita ini adalah CNC aluminium yang warnanya grey. Nah, untuk warna-warnanya itu ada banyak, jadi kalian bisa cek juga di websitenya. Untuk layoutnya ini adalah keyboard 60% dan untuk keynya itu ada 61 key. Nah, kelengkapannya itu ada manual sama kartu garansi seperti biasa. Dan kalau misalkan kalian kurang jelas atau belum pernah ngerakit custom keyboard, kalian bisa cek di buku manualnya. Lalu kedua ada stabilizer. Nah, ini untuk bagian kayak spasi, shift, dan lain-lain. Kalian bisa cek juga, dan ini belum di loop, jadi nanti mungkin kita coba loop juga. Dan kedua ini ada baut untuk kelengkapannya. Nah, ini keyboardnya harusnya, casingnya. Nah, ini yang warna grey, jadi yang warnanya abu-abu kayak gini. Kita taruh samping dulu. Lalu ada kabel yang sudah braided, dan di sini dia pakai Type-C gold plate juga untuk kabelnya, dan nggak ada dongle, jadi koneksinya pasti cuma satu. Lalu ada magnetic fit. Jadi kalau misalkan kalian kurang tinggi atau kurang nyaman buat ngetik, kalian bisa tambahin ini di bagian fitnya, dan ini sudah pakai magnet kayak punya Daxa yang seri-seri sebelumnya kan juga sudah pakai magnet. Jadi ini di yang aluminium aja rasanya. Jadi kalau yang di punyanya akrilik sama yang resin itu nggak ada. Nah, ini juga ada switch puller sama keycap puller. Oke, Rexus Daxa M61 ini barebone. Jadi kalau misalkan kalian beli M61 ini, dia belum ada switch-nya, belum ada keycap-nya, jadi cuma ada plate, lalu ada casing, ada PCB-nya juga. Nah, buat saya ini cocok buat kalian yang lagi pengen custom atau belajar custom juga, jadi custom keyboard. Dan kalau misalkan kelebihannya dari keyboard barebone ini, kalian bisa custom terserah kalian. Kalian mau loop, kalian mau ganti switch, kalian mau pilih switch yang cocok atau keycap yang cocok, itu terserah kalian. Nah, kelengkapannya di sini ada, nah ini plate bagian atasnya, ini aluminium, jadi dia warna putih. Oke, lalu ini sudah ada foamnya di bagian atas untuk meredam suara kalau misalkan suara dari keycap atau switchnya itu terbentur, jadi lebih diredam. Dan ini PCB-nya, dia ukurannya cuma segini, dan dia ini sudah short facing. Jadi kalau misalkan bedanya short facing sama not facing, itu ada di bagian lampu RGB-nya ini. Nah, kalau misalkan lampu RGB-nya di bagian atas, itu yang not facing. Sedangkan yang di bawah, ini yang short facing. Jadi kebanyakan keyboard lokal mungkin sekarang sudah banyak pakai PCB yang tipe short facing. Nah, untuk pinnya dia sudah support 5 pin. Jadi kalau misalkan kalian pakai pin-pin kayak punyanya Cherry atau yang lain-lain, itu dia sudah bisa support. Dan di sini nanti kita pakai yang 3 pin. Jadi kalau misalkan kalian pakai pin 5 atau pin 3 itu sudah universal, di sini jadi sudah bisa kalian pakai. Nah, untuk yang di bagian bawah ini ada foam lagi. Ini yang foam untuk case-nya. Jadi dia redam di bagian bawah, dan di sini ini case-nya. Aluminium. Ini juga sudah ada foam di bagian atas yang di sini. Bukan foam sih, lebih kayak plaster gitu untuk meredam juga. Lalu di bagian belakang ini ada tulisan Daxa, kayak mesin dibuat dari mesin CNC lah, lebih rapi juga. Lalu di bagian ini atas bawah ada rubber fit. Jadi kalau misalkan kalian pakai nggak geser-geser. Dan di sini untuk kelengkapannya nanti kita mau pakai switch dari Otemu. Nah, ini punya saya sudah saya loop yang pakai warna red, dan dia sudah pakai 3 pin. Dan untuk keycapnya kita pakai Crystal Crown keycap dari G-Skill, dan ini sudah pernah kita review juga. Yang kita pakai ini warna putihnya nanti. Nah, kebetulan juga tadi ini kan stabilizernya belum di loop, jadi masih unloop dari punyanya Daxa ini. Jadi kita mau coba loop di bagian stabilizernya aja, kita pakai Krytox yang 205G. Nah,
Daripada kita panjang lebar bahasnya, langsung aja kita rakit dari Rexus Daxa M61 ini. Nah, di sini Rexus Daxa M61-nya sudah selesai kita rakit, dan kalian bisa lihat di sini kita pakai crystal crown keycap karena ingin lebih melihatkan RGB-nya. Nah, kalau misalkan kalian nggak suka sama RGB, kalian bisa pakai keycap model lain atau yang bahannya PBT dan juga nggak tembus RGB-nya. Itu terserah kalian, dan kalau misalkan kalian mau matiin RGB-nya, kalian bisa matiin aja. Dan di sini plate bagian atasnya yang warna putih tadi itu agak sedikit bending, jadi kita tadi sempat rapiin dikit. Karena kalau misalkan tadi kalian dapatnya yang melengkung dan kalian nggak sedikit tekuk lagi, itu bisa mengganggu tapping test kalian, atau tadi bautnya agak sempet kayak nggak rapet gitu untuk kalau misalkan untuk bautnya. Dan di bagian dua switch yang atas ini, di bagian X-kit sama yang angka 1 ini, itu tadi di PCB-nya RGB-nya masih di bagian atas, jadi yang lain sudah ngadep short, jadi sudah ngadep bawah, sedangkan yang dua ini masih ngadep di atas. Nah, nanti kalian bisa lihat di B-roll-nya aja. Dan kalau misalkan buat build quality-nya, bisa saya bilang di case yang aluminium ini cukup kokoh. Jadi tadi kita sempat timbang juga, itu totalnya sekitar 840 graman dari total semua setelah kita rakit ini. Setelah kita tadi loop juga untuk di bagian stabilizernya, ya karena saya masih belajar juga buat custom keyboard, jadi nggak tahu nanti gimana, cocok apa enggak di kuping kalian. Dan untuk kalian yang penasaran dengan tapping testnya, kalian bisa dengarkan yang satu ini. Nah, setelah kalian tadi dengarkan dari Rexus Daxa M61 untuk tapping testnya, nah kalau misalkan buat saya sendiri mungkin suaranya dia lebih kerasa diredam, karena untuk EVA foam-nya itu kerasa banget. Jadi kalau misalkan kalian nggak mau lebih berisik gitu, kalian bisa pakai EVA foam-nya. Dan kalau misalkan mungkin kerasa lebih ketebalan atau mengganggu, kalian bisa coba kurangi, karena ada dua kan, jadi kalian bisa mungkin kurangi bagian yang foam yang di bagian atasnya itu. Dan kalau misalkan buat saya sendiri, sebenarnya foamnya itu agak kerasa lebih tebal, jadi kalau misalkan tadi buat stabilizernya itu mungkin agak ada yang ganjel dikit gitu, mungkin jadi kalian harus rapiin lagi. Tapi kalau misalkan buat yang lainnya mungkin sudah pas. Dan kalau misalkan
di bagian power USB-nya itu tadi kan karena ketebalan, jadi untuk Type-C-nya itu agak sedikit naik dikit gitu, jadi nggak seberapa pas untuk Type-C-nya. Jadi kalau misalkan kalian kalau lihat kurang pas, kalian bisa mikirin yang di bagian bawah untuk foam-nya. Tapi kalau misalkan buat yang lainnya, buat saya ini foam-nya kerasa banget, ngefek banget buat tapping experience. Dan kalau misalkan buat saya, suaranya sendiri pun itu lebih diredam dari EVA foam-nya yang ada di bawah ataupun yang di atasnya. Nah, Resus Daxa N1 ini dijual terpisah. Jadi kalau misalkan kalian cuma beli casingnya aja itu bisa. Jadi kalau misalkan kalian sudah punya PCB, kalian punya plate-nya sendiri, kalian juga punya foam sendiri, itu kalian bisa beli casingnya aja. Dan harganya itu juga di bawahnya yang barebone ini. Dan untuk yang barebone ini, yang aluminium yang ada di depan kita ini, harganya sekitar 1.200.000-an, dan untuk yang akrilik itu 1.100.000-an, dan yang resin itu ada di 1.400.000 sampai 1.500.000-an. Nah, kalian mau pakai yang aluminium, kalian mau pakai yang akrilik, atau kalian mau pakai yang resin, itu terserah kalian sendiri. Dan kalau misalkan buat saya sendiri, ini yang aluminium bisa dibilang bahannya lebih kokoh dan juga mungkin lebih awet lah dibandingin yang akrilik atau yang resin. Dan kalau buat tapping experience-nya, ya karena saya cuma dikirimin yang aluminium, jadi saya bisa bilang cuma buat yang aluminium ini. Dan untuk tapping sound-nya, seperti yang kalian tadi dengerin, itu efek dari EVA foam-nya juga kerasa, jadi juga pengaruh juga dari EVA foam-nya, maupun di bagian yang bawah atau yang di bagian atas. Dan kalau buat kurangnya mungkin di sini ya tadi ya, kayak minor-minor dikit lah di bagian plate atau di bagian yang PCB yang atas ini. Itu seperti yang tadi saya jelaskan di sebelumnya. Dan kalau untuk yang lainnya sudah nggak ada kekurangan, dan kalau kalian kurang pas atau kalian kurang nyaman, kalian bisa tambahin di bagian magnetic fit-nya. Sekian video review rakit keyboard barebone Resus Daxa M61 dari kami tim Axe. Kalau kalian suka baca artikel, kalian bisa kunjungi website kami di axe.co.id, dan kalau misalkan kalian punya Instagram atau TikTok, kalian bisa follow kami di Axe Edi Media. Kalian suka dengan video kali ini, kalian bisa klik like, komen di bawah, dan jangan lupa subscribe. Saya Michael, sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.